Elle était une voix qu'on n'oublie jamais. Mais derrière cette voix, il y avait une femme qui a lutté toute sa vie pour le droit d'être elle-même. Whitney Houston est née le 9 août 1963 à Newark, dans le New Jersey. Son enfance s'est déroulée dans une petite maison remplie de musique et d'amour. Sa mère, Cissy Houston, était une célèbre chanteuse de gospel. Chez eux, on entendait des rires, des chants, parfois des pleurs. Aretha Franklin, Dionne Warwick, Elvis Presley venaient leur rendre visite. Whitney a grandi bercée par cette musique. À 11 ans, elle chantait déjà dans la chorale de l'église et émouvait les fidèles aux larmes. Sa voix réveillait en eux quelque chose de profond. Dès son plus jeune âge, elle rêvait d'offrir de l'espoir aux gens. À 19 ans, Clive Davis l'a découverte et a tout de suite vu en elle un diamant brut. Son premier album fut un triomphe. Puis vinrent les tubes. Saving All My Love for You, How Will I Know, Greatest Love of All. Et puis, I Will Always Love You. Le monde entier a retenu son souffle. Sa voix était pure comme une source, puissante comme un orage. Ses chansons accompagnaient les grands moments de la vie. Mariage, adieu, instants de joie et de peine. Whitney est devenue la voix d'une génération. Mais derrière les projecteurs, elle était épuisée. La gloire pesait lourd. Le monde attendait d'elle la perfection. Une épouse idéale, une mère modèle, une icône irréprochable. Elle essayait de répondre à ces attentes, mais la vie était bien plus complexe. Son mariage avec Bobby Brown fut une tempête. Amour, douleur, passion, dispute. La presse les traquait sans répit. Whitney se débattait entre son désir de force et son épuisement. Pour supporter la pression, les drogues sont apparues. D'abord pour se détendre, puis pour oublier un peu. Elle luttait, elle arrêtait, elle rechutait. Et toujours, elle chantait. Parce que la scène était sa maison. Elle disait « Quand je chante, je me sens vivante ». Revenir sur scène était un exploit. Sa voix changeait, plus rauque, plus fragile, mais pleine de vérité, de douleur, de pardon. Elle regardait son public comme pour dire « Je suis là, je fais de mon mieux ». Whitney a ouvert des portes. Elle a été la première femme noire à être diffusée sur MTV au même titre que les artistes blancs. Elle a inspiré des générations de jeunes filles. Sa voix, ses gestes, son sourire enseignaient à aimer la vie, même quand elle est dure. Ses chansons résonnaient dans les écoles, les églises, les manifestations. One Moment in Time était un hymne à l'espoir. I'm Every Woman, un cri de liberté. Elle soutenait des associations, des écoles, des orphelinats. Elle donnait son cœur au monde. Et même quand la presse s'acharnait sur ses failles, Whitney montait sur scène et chantait. Chantait jusqu'aux larmes. Chantait jusqu'à ce que les foules se lèvent. Elle offrait un peu d'elle-même à chacun. Le 10 février 2012, Whitney s'en est allée. Sa mort a brisé des millions de cœurs. Ses funérailles furent simples, pleines d'amour. Le gospel résonnait et les gens l'applaudissaient une dernière fois. Mais Whitney ne nous a pas quittés. Sa voix vit dans ceux qui chantent en grâce à elle, dans les chorales, les écoles, les bars, les chœurs, dans chaque personne qui a cru en elle-même en entendant Greatest Love of All, dans chaque mariage où l'on joue I Will Always Love You. Elle nous donne encore la force, l'espoir, le réconfort. Elle nous a laissé une leçon. Être fort, c'est ne pas cacher ses faiblesses. Être grand, c'est se relever encore et encore. Être vrai, c'est ne pas avoir honte de sa douleur. Elle disait « Je ne veux pas qu'on se souvienne de moi juste pour mes failles, qu'on se souvienne de mes combats, et nous nous souvenons de son rire, de sa tendresse, de son courage, parce qu'une voix comme la sienne ne s'éteint jamais. Elle continue de vivre en nous, dans la joie, dans la peine, dans l'espoir. Et vous, quelle chanson de Whitney vit encore dans votre cœur? Quel moment d'elle vous touche encore aujourd'hui? Si cette histoire vous a ému, abonnez-vous. Les vraies voix ne meurent jamais.